Hai guys, Assalamualaikum. Haci, haci. Kok bersin-bersin gini ya guys? Waduh guys, itu adalah salah satu contoh bersin yang tidak beretika. Hah, etika? Bersin ada etikanya? Kenapa ya? Kan gak ada siapa-siapa juga. Jangan salah. Selain bisa menularkan secara langsung, virus dan bakteri juga bisa menempel di boneka atau gadget dan benda-benda lainnya. Yuk kita simak etika batuk dan bersin yang benar ya. Yang pertama, kita bisa menggunakan tisu. Bisa juga menggunakan kaos tangan atau menggunakan lengan bagian dalam kita. Jangan lupa membuang tisu segera pada tempat sampah. Kemudian jangan lupa cuci tangan atau menggunakan hand rub. Terakhir, kita harus menggunakan masker terutama ketika akan berinteraksi dengan orang lain. Nah, mudah kan? Ayo, cegah penularan penyakit dengan etika batuk dan bersin yang benar.